Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Mancing lagi. Selamat pagi. Kali ini kita mancing lagi guys. Saya lagi berada di Waduk Jatiluhur. Seperti biasa. Lagi menuju ke Rakit. Semalam hujan guys kayaknya. Waduh. Tapi cerah nih paginya. Untuk lokasinya di Lolojok Bah Anim. Ini rakitnya guys. Nah, sekarang hari Minggu. Oke, kita gaskin. Untuk lokasi rakitnya ada 3 guys. Kita ambil yang tengah aja. Siapa tahu ada hokinya di tengah. Kalau di sana, kayaknya di sana sih bagus lumayan, cuman tengah aja deh. Untuk metode umpannya kita adakan lumut busa guys, ada pelet bandul juga, sama cacing ya guys. Ini cacing sawah dengan target ikan lah pokoknya, ikan apa aja. Lemparan pertama guys. Umpan cacing guys. Tinggal nunggu sambaran guys. Strike guys. Karena umpan lumut guys, kokek-kokek. Bujuk dah. Menang lele. Wajai. Badut guys. Kaget guys. Lumayan.
Mantap, umpan cacing guys. Aduh. Murah guys, aduh, cuma serok lah. Burayak, burayak. Anjir. Menang lele dulu guys. Sengket. Tuh, Ketemu lagi sama kita ya. Batur Baru datang ini kita ya. buru. Udah kesini lagi nih. Itu. Aduh. Dataran dulu. Wih, guys, mana Mas ker halo-halo ah. Kena koot. Halo dia na iya. Kayak itu na eta ah. Geus na eta geus ah tong na ieu. Jutaan, 5 juta lah. Ya. Newel. Mulung pisah. Berarti seringan dengan
Menang lele deh. Kokek-kokek malu lu. Strike lagi guys. Oh, omes. Menang deh. Hasil akhir. Tuh, lelekna loba. Oke guys, itulah keseruan mancing kali ini. Masih dikasih rezeki. Dapat 12 ekor. Oke, terima kasih yang sudah menonton guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf satu habis.